Amang pande nami. Naeng mulaion nami ma tortor nami, i ma buha gordang manang tortor hasuhuton. Alani i amang, dia do sai adong na mardalani dope hamu. Gabe so huboto mandok sidohononku. Alani i ma amang pande nami. Alualuhon damang ma jo tu amanta Mulajadi Nabolon. Mauliate ma amang pande nami. Nunga dialualuhon damang tu amanta Mulajadi Nabolon. Asa anggiat tulus ulaon on di bagasan sadari on, i ma na patupahon ulos sarimatua. Alualuhon damang jo tu situan na torop. Gabe, nunga dialualuhon ho i amang, alualuhon damang ma jo tu saluhut sahala ni angka ompunami. Anggiat diparsahalai ulaon. Asa Sianjur inna mulamula, Sianjur mula huta, i dolok Pusuk Buhit. Tangkas do i taboto, ompunta na parjolo, sai dipodahon do tu angka pomparanna, asa tubu anak na bisuk, anak na marroha, anak siboto uhum. Alani i amang pande nami, asa humulai hami ulaon on, baen damang jo gondang mulamula i. Mauliate amang pande nami. Ia nunga dibaen damang gondang mulamula i, asa husomba hami amanta Mulajadi Nabolon. Anggiat di saluhutna di pangidoan nami, lumobi di pangidoan ni angka ianakhon on, dipasahat Tuhanta i tu joloan on. Baen damang gondang somba i. Mauliate ma amang. Nunga dibaen damang i gondang somba i. Antong, asa anggiat liat panggabean, liat parhorasan tu joloan ni ari on, baen damang ma gondang mangaliat i. Sian on ma suda. Jadi songon i ma hulala. Ala nunga singkop be tortorta na sahasuhuton, ninna rohangku, ala dison do borunta. Hulala, tangkas do pasahatonta didok rohangku tu nasida. Tarsongon i ma jo hulala. Molo di na laho pasingkophon gondang annon, annon ma i ate. Jadi hupasahat hami ma jo tu hamu saluhutna pamoruonnami. Atik adong sidohononmuna. Tarsongon i ma. I ma marmula ma i di naung marujung ngolu natuatua na tahaholongi on. Marhite i ma di tingki on angka di hamu raja ni sihulahulanami. Di na marsangkap hita na laho pasingkophon damang na tahaholongi on tu inganan na parpudi. Taulahon ulaon paradatan di hapatahonta i. Marhite i ma di hamu hulahulanami saluhutna. Nga dison hami pamoruonmuna, boru, bere, ibebere. Marsangkap hami di hamu raja ni hulahulanami. Molo tung songon on pe parjongjongnami borumuna, sai mangkorhon las ni roha ma i tu joloan ni ari on. Anggiat hami martangiang tu Amanta Debata. Asa di ngolu, di naung borhat natuatua na tahaholongi on, asi ma roha ni Tuhan, sai dohot ma ibana parjambar di inganan na pinarade ni Debata di angka na porsea di Ibana. Marhite i ma di hamu saluhutna si raja ni hulahulanami. Di naeng ro hami, naeng manombanomba hamu si raja ni hulahula, tunggane, inang baoa, angka nantulang. Songon nidok ni natuatua ma dohononnami tu hamu si raja ni hulahulanami. Ndang sundat inna pudung ia so sangkot jadi palia. Ndang sundat uhum ni hami tu hamu hulahula, ala so sibaenonnami na so sadia. Jadi tung songon dia pe annon panombaonnami tu hamu, sai mangkorhon las ni roha ma i tu hita saluhutna. Sai angka tulang, beremuna sian Namborgang, i ma na tubu ni na pinupusmuna sian Namborgang. Molo huboto angka tulang, tolu do na pinupusmi. I ma damang, i ma Sipaitonga na di Pekanbaru, i ma siampudan na di Buho. Angka tulang dohot nantulang, molo di ngolu ni datulang on hian, memang radot do on di hami angka pinomparna. Suang songon i nang di angka pinupusna i. Tu dia pe sai ipatogi-togi do on laho tu Buho, na ingkon hadir do tulang on. Jadi pe nantulang, i do na tor hubuat-buati nangkaningan, asa asing pardalan ni hami bere, asing angka pardalan ni borumuna, na sarupa do gellengmuna i, nantulang. Asa songon nidok ni natuatua ma dohonon. Asa Sianjur ma inna mula-mula, Sianjur mula tompa. Baen damang ma di hami gondang mula-mula, laos padomu ma tu gondang somba. Mauliate ma amang parmusiknami. Di naung dibaen hamu gondang mula-mula i dipadomu tu gondang somba i. Sonari naeng mangaliat ma hami na laho manomba-nomba hula-hulanami. Baen damang amang gondang liat-liat i. nami maradophon hulahula nami. Asa dohonon ma songon nidokkon ni natuatua. Tinaho inna mual tio binahen tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio, padomu ma tu hasahatan. Horas, horas, horas. Horas ma, ya, horas. Jadi songon i ma muse, asa talanjuthon ulaon on. Boha, adong dope borunta na laho sigorahononku? Ma raja ni panamboli nami dohot lapatan. Ro ma hamu angka raja nami. Nunga rade hami. Ba i dope na tolap hupasahat hami di bagasan tingki on. Uli ma rohamu disi, las arrang roha ni partondionmuna. Tarsongon i ma hata sian hami. Mauliate, gabe ma jala horas. Jadi laos pasingkop damang ma. Jadi tapasingkop ma. Aduh, tinawa tio sian panguhatan. Padao ma tu hasahatan. Songon i ma. Jadi mangulon ma jo hamu angka amang raja dohot hamu inang soripada, paima dapot tingki parmanganon. Jadi songon i ma hulala, lanjut ma muse acara on, hujouhon hami ma di sude borunami, simatua ni angka borunami dohot di angka na mangihuthon borunami. Suang songon i nang di boru paradatannami, boru dohot boru pangalompaan dohot boru bius. Ro ma. Jadi, dison pe Lumban Taruan, Lumban Taruan dohot hulahulamuna i ma bona tulang Sihombing. Tong Lumban Taruan. Jadi songon i ma angka raja ni amangboru. Hami nga ro sai suai diparmonding i ma berenami on, Ompu Horas on. Jala tangkas do diboto hamu, adong do huboan hami i ma eme na marlundu. Asa anggiat ma tutu tu joloan ni ari on angka amangboru di pudian ni laenami on i ma Ompu Horas on. Anggiat ma tutu marlundu pargabean parhorasan di hamu. Tarlumobi ma di pinompar ni Ompu Horas on. Asa anggiat tutu tu pudian ni ari on, di angka na so tubuan anak, anggiat ma tubuan anak, di angka na so marsusuan, anggiat ma dipasupasu Tuhanta tu joloan ni ari on angka sinamot rongkap i jala saut di tangiangnami, anggo hami hulahula na mangido dongan hujautuan i do, disauthon Tuhanta i angka tangiangnami, saut sude angka na sinangkapan ni rohamuna. I ma jo sidohononnami tu hamu, tarida tu parbue pe eme na marlundu angka raja ni amangboru. I ma tutu raja bolon. Asa anggiat dijalo Tuhan i angka tangiangnami, adong do huboan hami angka raja ni amangboru, i ma ulos songon ulos na marrambu, ulos ni daging on. Alai dalannami ma on mangido tu Tuhan i, anggiat tu joloan ni ari on tutu saut di tangiangnami, saut dijalo angka pinompar laenami on angka pasupasu i, gabe di pudian ni amangboru laenami on, gabe sudena di angka pinomparna sahat tu angka pangidoanna marhabisuhon i tu joloan ni ari on. Tarsongon i ma nian rohanami angka raja ni amangboru. Gabe tulang, tung tingkos ma ho antong raja panuturi, diboto ho do di angka horong ni adat i, naeng ho nudu. Unang jo torus ia. Dos ma rohanta, ndang pola margondang ate, langsung ma masuk. Langsung masuk. Baru, olo. Jadi, olo. Mantor masuk ma, tarlumobi ma di anakkon ni laenami on. Onom, termasuk ma masuk. Masuk ma tu jolo. Jadi ise ma, atur ma, tu jolo ma ompung, asa paengkon hamu. Tor lanjut tu halak an. Sa dapotan sude ise ma, ni on ompung on, ni on sada be. Oke, oke. Ma, jadi songon i ma raja, tu pahompu panggoaran ma jo. Pahompu panggoaran, si Horas. Ma jo, raja ni amangboru. Si Horas, olo. Olo. Torus ma. Pahompu panggoaran, dao pahompu siamboru, panggoaran ma. Dia ma nasida, parjolo ompung. Pahompu panggoaran dia ma si Horas. O, dapothon ma. Tarido hulala tulang, parsagoman ma pahompu sian anak, tarido nuaeng on. Dao pahompu siamboru ma tong. Pahompu siamboru, sian pahompu sian anak. Iya. Olo, parsagoman ma da. Parsagoman tong, tong anggina. I do nuaeng i. Nga. Jadi sahat ma muse tu anakkon ni laenami. Parjolo ma tu mariboto, marangkang do ninna ompung ni si Si Sudi. Si Sudi. Ai molo tu Ompung si Erda ndang pola sahat kan? Tu Ompung si Erda ndang pola sahat, tu pinomparna ma kan? Nga. Jadi Jadi songon i ma, alana tangkas do binongot on. Molo hubereng hami do tarlumobi di hamuna marga Pasaribu na saleleng on, tung denggan do di angka na marhahamaranggi nang ompuna martinodohon pe. Jadi adong do. Oke. Jadi songon i ma angka amangboru. Olo, tulang. Angka pasupasu on tong do tu, alai tong do martamba-tamba angka na uli. Olo tulang. Nga las be raja ni amangboru. Nga tung las situtu tulang. Tangkas do i hubereng hami di balga ni holongmuna i, di naung pinasahathon i ma di angka surisuri na ganjang tu hami saluhutna pomparan ni ompungnami. Alani i angka raja bolon, martinangi ma antong Tuhanta, anggiat di angka tangiang pangidoanmi angka tulang, angka nantulang na basa, ditangihon Tuhan i antong, diampehon i antong di parsabubuannami, lumobi di parsabubuan ni anakkonnami on saluhutna, tuat di abarana, abing di abinganna, lumobi peop nang di bagasan rohana. Alani i angka rajanami, Sai tu panjangna ma umurmuna saluhutna, asa tongtong boi na mangajar-ajari hami di angka ulaon paradaton tu angka joloan ni ari on. Jadi songon i ma rajanami, boti pe songon na nidokmuna i nangkaning, dipasahat hamu nangkaning i ma ulos herbang, ia hapal ndang apala pujion, tipis ndang apala saritaon, sandok nunga tung uli situtu rohanami. Mauliate ma di hamu saluhutna. Mauliate ma raja ni amangboru. Ora na ate, sai talanjuthon muse ulaon na asing ate. Oh. Jadi ala ison ma tong, ison do nuaeng hami ma bona tulang. Iya. Jadi i pe asa hupasahat hami. Olo. Oh. Olo. Di hita parhobas ama ina. Jadi ala nunga masak be asa mangan parhobas. Ala naung dijoloani nangkaning parhata, tongtong do sada hata hami. Alai sian hami bona tulang sesuai tonggo raja memang todu do. Tung songon i pe di hamu angka bere, angka itongku pinompar ni parhatuaon ni lae on, las ma rohamu. I ma tutu, tulang. Jala i do dalannami mandok hata na uli, hata na denggan tu hamu. Olo, tulang. Alana pasupasu sian Tuhanta do. I do. Di angka na so tubuan anak, tubuan anak. Di angka na so dapotan rongkap, dapotan rongkap. Di angka na tubuan anak dohot boru, tu tambana. Jala on do pangidoannami nang pangidoanmuna. Asa tubu i, hata ni Debata na mandok, ingkon tinggil do hamu manangihon soara ni Jahowa Debata. Asa dapot on angka na niulan on, asa dapot on na tapingkiri on. Jadi tentu sahali, molo hubereng do laenami on, tarburju do margareja on. Jala parhata do on. Jala hubereng hamu bere, songon na so adong do mangihuthon. On, naeng do pingkiranmuna on, renunganmuna on. Ingkon adong do hamu mangihut nanggo pala mangihuthon tu gareja. Jadi songon i do sidohononnami tu hamu. Nangkaning nunga be dipasahat ulos panggomgomi. Ba sai tamba ma tutu di hamu angka pansarian. I ma tutu, rajanami. Nang songon i nang tu itongku. I ma haru tingkina ito, nga jumolo lae on. Tong do sian hata ni Debata dohononnami tu hamu. Tetaplah berdoa. Asa margogo ito. Adong dope tugas ni ito, angka patureturehon angka bere on, sude angka pinompar on. Jadi songon i ma sidohononnami, hami sian bona tulang. Ba sahat-sahat ni solu ma, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Nunga hupasahat hami sudena angka hata pasupasu, sahat ma i tu panggabean, sahat ma i jala horas-horas. I ma tutu, rajanami. Didok natuatua, gambir inna sian Dairi, napuran sian Toba. Di bibir ma tutu daina, di tolonan do anggo tabona. Naeng borhat hami marsomba hulahulanami on, baen damang jo arang-arang Dairi. Baen ma. tutu naung pinasahatmuna tu hami songon sitorop anggiat ma tutu. Molo tung na gabe tu gula ma turuonnami, sai gabe tu tonggina ma tutu di hami angka hulahulamuna tu joloan ni ari on. I ma tutu, raja bolon. Songon i di hamu angka pargellengonnami na mangalean. Asa anggiat ma tutu tu joloan ni ari on sai lam tu gabena na niulamuna, sinur pinananonmuna. Asa songon hata na matua ma na mandokonnami tu hamu angka raja ni amangboru. Asa bagot na marhalto ma inna na tubu di robean. Ba horas ma hami na manjalo angka raja ni amangboru, songon i ma di hamu na mangalean. I ma tutu angka raja bolon. Jadi songon i ma hulala. Laos disi ma tulang, boru dohot bere, dohot di raja na mangihuthon raja i. Songon i ma pangidoannami angka tulang. Pasahat hamu ma muse somba, somba na gok tu raja i Lumban Toruan. Laos disi ma di paribannami angka tulang, dohot di raja na binoanmuna angka tulang da. Jadi songon i ma tulang. Mauliate ma. Ahu na tu binahen tu panuatan. Bahen ma tu, padomu ma tu hasahatanna i. Jadi songon i ma jo angka tulang, raja bolon dohot hamu angka amangboru. Hami sian simatua ni boru, helamu Siregar. Olo. Siregar margana, dohot haha doli Nainggolan, boru bere nang ibebere. Na rap marhabot ni roha do hita di partuaon ni natuatua on, i ma na tulang naung jumolo marujung on. Jadi tung songon i pe haroronami, parjongjongnami di tingki on, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimuna, sai ro ma angka na jagar tu joloan on di hamu pinompar ni angka hulahulanami. I ma tutu angka amangboru. Songon i ma hata sian hami Siregar, pasahat hami ma tu Nadeak. Ro do hami marga Nadeak dohot hahadolinami marga Parna na adong di Sambaliang on. Di bagasan ni on angka raja ni hulahula, molo tung songon on pe angka parjongjongnami, so tung manarita angka badamu angka raja ni hulahula ate. Olo, angka situasi do na mambahen. Jadi ndang apala ganjang be dohononnami marhite ulaon naung marujung ngolu ni on laenami on di bagasan sarimatua. Anggiat ma tutu di hamu saluhutna angka raja ni hulahulanami, sada ma rohamu paborhathon ni on laenami on, tarlumobi nang di hamu ianakkonnami. So tung adong hamu ibaratna na marsidingsiding, marsiadu hamu mangalap pasupasu i marhite paborhathon ni on laenami on tu paradidan parsatongkinan i. Di bagasan ni angka raja ni hulahulanami. Olo, raja ni boru. Hata ni situatua na mandokkon ndang sundat pudung na so sangkup balia. Ndang sundat umum manumpahi angka raja ni hulahula nang sibahenonnami nang so sadia. Molo tung songon dia pe nongon na tarpatupa hami dalam panumpahi mangurupi di ulaonta di bagasan sadari on, asa dohononnami ma songon nandok ni situatua, asa ranting ni jabijabi ma i ampe tu bulung ni simarlasuna. Molo tung otik so sadia pe na tarpatupa hami mangurupi hamu angka raja ni hulahulanami marga Pasaribu, asi ma roha ni Amanta Debata, sai godang ma pinasuna. Asa dohononnami ma di hudua ale hami angka rajanami, asa tali piu tolu ma i ihot ni agung oloan. Leleng ma hita saluhutna mangolu sahat ma tu panggabean. Ima tutu, raja ni amangboru. Jadi mauliate ma tutu di ampara niba. Suang songon i ma tutu angka tulang. Hami tutu na adong parna na di huta on, ima haha ni da amanguda on na sian Sumbul ate amanguda ate. Tung songon on pe di angka tulang di pardengdeng-nami, di haroro-nami. Las ma rohamuna da tulang da. Raja ni hulahulanami marga Pasaribu, angka rajanami, dung ro barita di naung matua dolok amanta na tahaholongi di angka ari naung salpu i. Marhite i ma di na sahat gokkonmuna tu hami angka simatua ni borumu. Hami marga Sihombing simatua ni borumuna ro sian Lengkole. Di simatua ni boru angka na marhahamaranggi ma ra hamu disi. Jala huboan hami do dison dongan tubunami marga Sihombing, rap dohot borunami, berenami dohot ibeberenami. Angka rajanami, raja ni hulahula, songon nidok ni na matua i do, ndang sundat pudung inna nang so sangkup palia, ndang sundat sipatupaon di tangan, tung pambahenannami pe so sadia. Angka rajanami, pos rohanami marhite tangiangmu tu angka ni na marihut. Sai dapot ma angka ulaon na denggan, boi umjagar sian on tu angka ari na mangihut patupaonnami, na laho dalannami angka manumpahi ulaonta di angka ariari na mangihut. Songon i ma sidohononnami. Ima tutu, raja ni amangboru. Songon nidok ni angka na matua i ma angka raja ni hulahula. Otik ndang sihataon on, godang ndang sipujion. Sidohononnami tu hamu raja ni hulahulanami, asa tonggi ma tong tu gaol on pangkeonmu, ansim tu sira. Jala di bagasan las ni roha ma hamu angka raja ni hulahulanami, Lumobi di hamu angka ianakkonnami dohot parumaennami, laho mardos tahi annon, laho paujunghon i ma hulahula i na laho tu inganan paradianan satongkin i. Songon i ma sidohononnami tu hamu sude raja ni hulahulanami marga Pasaribu, mauliate. Pinasahat ma tutu, angka amangboru. Hami na dipatupanami, asa baen damang ma jo na hombar tusi. Baen amang, baen. Asa baen damang ma jo na hombar tusi. Ninna dangkadangka marnindikan ebeng-ebeng. Ro hamu antong borunami saluhutna manomba-nomba hami huhut mardongan hepeng. Alani nunga tung las situtu roha ni badannami, lasan do nang roha ni tondinami. Asi ma antong roha ni Amanta na martua Debata, manumpak ma di angka pasu-pasuna di hamuna saluhutna. Ia tung na di angka na mangkarejoi ulaonmuna hamu, didongani Tuhanta ma hamu manang na tu dia mangalangka. Di singkat ni naung pinasahatmuna tu hami saluhutna, sai dipasu-pasu Tuhan ma i marsikat i antong silompit dua silompit tolu. Antong didok na matua, asa tintin na tinopa golang pangarahutna. Molo tung songon i pe naung pinasahatmuna i angka amangboru, molo hami mandok, ba sai Amanta Debata ma na pasahathon pasu-pasuna. Ima tutu, Tulang. Jadi ninna rohangku, amangboru, Ba molo songon dia pe annon di jambar na hombar tu hamu angka amangboru, uli roha ma ate angka amangboru angka ito da. Gabe, gabe. Jadi songon i ma di hamu parhobasnami. Asa patupa. Tio binahen tu panuhatan. Baen damang ma sitio-tio ni lomo, laos padomu ma tu hasahatan. Jadi songon i ma, hami ma hulahulanami, raja i Silaban. Raja i Silaban. Iya, mundur terus. Lanjut. Oh, semangat tulang. Gokhon ninna sipaimaon, joujou sialusan jala las siadopan. Jadi i do di joujoumuna angka amangboru. Nunga huadophon hami dison di bagasan partingkian on. I ma di naung matua dolok do amangborunami Ompu Horas Doli di bagasan tingki on. Di siala ni i, diontang hamu hami jala dijou hamu hami tu tonga ni pogu ni alaman na martua on di bagasan tingki on. Anggiat ma tutu di angka di ulaonta di bagasan sadari on, sai Tuhanta ma na manjongjongi, sai Tuhanta ma na maniroi di ulaonta asa tongtong marujung di bagasan dame dohot las ni roha. Jadi laos suang songon i do amangboru di haroronami di bagasan partingkian on. Olo, tulang. Ro do hami mamboan eme na marlundu dohot boras parube pir. Anggiat ma tutu di hamuna saluhutna, tarlumobi ma di pinompar ni amangborunami on. Marlundu ma di hamu nang hagabeon, marlundu ma nang di hamu hapistaran, marlundu ma nang di hamu di angka tio ni angka pansarian, marhite tangiangnami dipasupasu Tuhanta i. Ia ma tutu di ulaonta di bagasan sadari on, marhite tangiangnami songon parube pir na huboan hami, asa pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan. Di hamuna saluhutna, i ma di keluarga na tinadingkon ni amangborunami on. Pir ma tondimuna, jomujomuna ma nang dapotan angka pangomoan. I ma tutu angka tulang. Jadi laos mangihut tusi ma amangboru. Alana tor langsung ma ulala tor to the point ate. Jadi songon i nama tulang, santabi ma raja ni tulang. Ro do hami nuaeng dison mamboan silas ni roha, i ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu jala ulos panggabe. Anggiat ma marhite tangiangnami angka amangboru, di pinompar ni amangborunami on saluhutna. Anggiat ma lam tu ganjangna umurna, lam tu hipasna. Di angka na marsikola, anggiat ma marhite tangiangnami, sai dipasupasu Tuhanta ma, sai ditambai Tuhanta ma bisuk dohot hapistaran. Di angka na so dapotan rongkap dope, marhite tangiangnami, tangiangkononnami do i tu Amanta Debata. Anggiat ma di pinompar ni amangborunami on, di laenami, di na so singkop dope dapotan rongkapsa. Anggiat ma dipatudu Tuhanta angka sirongkap ni tondina tu angka ari naeng ro asa tongtong di bagasan las ni roha hita saluhutna di hita na marhulahula marboru. Suang songon i ma di angka na so marhatubuan anak dope dohot tubuan boru, anggiat ma tutu di pudian ni amangborunami naung matua dolok on, sai hatop ma tutu nasida dililiti andorna marhite pasupasu ni Tuhanta na sumurung i, situbuan ni anak, situbuan ni boru, na olo mangihut, na olo pangihutan tu angka ari naeng ro. Jadi on pe angka amangboru. Olo tulang. Ulos panggabe na laho sipatupaonnami tu hamuna. Denggan do jolo pajojoronnami. Olo tulang. Paboto hami do nuaeng pinompar ni amangborunami on. Onom ma. Onom tulang. Onom. Balintang ma na pagabe tumondok sitadoan. Di hamu pinompar ni amangborunami on saluhutna. Uli ma rohamuna. Gabe ma hamu, ala nga hubereng hami hamu masipaolooloan. I ma tutu angka raja bolon. Peop hamu ma. Asa tor tapasahat tu angka. Idia. Jadi songon i ma di hita, ala nga tapasahat be rupani ulos panggabe i. Jadi on pe hupasahat hami ma tingki on tu hamu angka borunami. On sesuai gokhon dohot joujou. Jadi na turut do hami nuaeng berdukacita atas parborhat ni amanguda on. Jadi manang na songon dia pe, ba dos rohamuna laho paborhathon amanguda on. Alana molo jolma sajolo do berengon rupana, alai molo di ulaon songon on sampudi do berengon. Dos rohamuna laho paborhathon amanguda on. Jadi songon hata ni na matua, balintang ma inna pagabe na tinabotaboan. Nga hubereng hami hamu na tutu gabe. Jadi tangkas ma hamu marsipaolooloan. I ma tutu raja ni pariban, sahat ma i. Adong do silua ni tangannami manang na songon dia pe otik godangna nuaeng na laho manumpahi parborhat ni amanguda on. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Jadi sititi sigompa ma inna, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe annon na pinatupa nami, sai Debata ma manggohi pasupasuna. I ma tutu raja ni pariban. Langsung ma, langsung ma, langsung. Jadi, naeng jongjong di hamu raja ni amangboru nami marga Pasaribu. Dison hami jongjong nuaeng tulang rorobotmuna marga Nainggolan. Hami santabi godang mandok mauliate, anggiat ma tutu di partingkian on, di partingkian na lehet on. Asi ma roha ni Tuhanta tutu tu joloan on, lam ditambai ma di hita angka pasupasu. Jadi dison hami jongjong nuaeng sian tulangmuna marga Nainggolan, tulang rorobot. Ro do hami raja ni amangboru. Huboan hami do songon hata ni na matua mandokkon, eme na marlundu. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on marlundu ma di hamu angka panggabean, marlundu nang angka parhorasan. I ma tutu tulang. Tamba ni raja ni amangboru, tor hudapothon ma ate raja ni amangboru. Torus tulang. Olo. Huboan hami do ulos na ganjang, ulos sitolop rambu. Anggiat ma tutu maminta Amanta Debata Jahowa, dilean ma di hamu saluhutna i angka raja ni amangboru nami angka siganjang umur, sitorop pinompar. I ma tutu tulang. Tamba ni raja ni amangboru, molo tung pe di angka na marhasohotan na so tubuan anak, maminta ma tutu di ulaonta sadari on, mamasumasu ma tutu tu Amanta Debata Jahowa. Dilean ma angka na so tubuan anak gabe tubuan anak. I ma tutu. Na so tubuan boru, tubuan boru. Di angka na so marhasohotan, asi ma tutu roha ni Tuhanta. Dilean ma tutu rongkap gabe rongkap sarimatua. I ma tutu dioloi Tuhanta. Di angka na marsikola raja ni amangboru, sai dilean ma tutu angka habisuhon hapistaran. Di angka na metmet, sai mamasumasu ma tutu Amanta Debata Jahowa. Dilean ma i imburimbur magodang. Songon i ma jo saotik sian hami tulangmuna, tulang rorobot. Mauliate tulang. Tamba ni amangboru, asa tor hatop hita raja ni amangboru, das tongka amangboru da. Baen ma tulang, baen. Saurauran nami ma songon pandok ni raja ni, ndang jolo, oh, i do. Jolo tapasahat ma ate, hupasahat jolo dok hami hata na uli ate raja ni amangboru. Dos roha. Jadi dok saur-sauran nami songon hata ni na matua raja ni amangboru. Asa eme sitamba tua ma inna i parlinggoman ni dengke na mokmok. Maminta ma tutu ulaonta sadari on, asi ma roha ni Tuhanta. Dilean ma tu angka pasupasu jala sude ma hamu diparorot. Baen ma tutu. Sidok boti ma jo hami raja ni amangboru. Gabe tulang. Jadi antar songon on raja ni amangboru. Wah tulang. Wah, salah konsep nami tentang di ulos raja ni amangboru. Molo songon konsep sian hami nian, ba sada ma tu anak, sada tu boru, parsanggoman ma i tu pahompu raja ni amangboru. Ala tolu do sesuai hatanta na bodari tong raja ni amangboru. Hupatangkas tulang na. Gabe. Tonami do huingot hami, podami do huingot hami tongtong. Na sai tongtong ingot do hami marsomba hulahula nami. Na ingkon sangap do hamu baenon nami hulahula nami. Molo adatta na parjolo i, tulang, molo songon on ulaon, ingkon do hamu tuguon nami tu jabu, laos di jabu do pampuononmu pasupasu i tu saluhutna hami anakkonmu. Sonari tulang, dos rohanta, aek godang aek laut, dos ni roha sibaen na saut. Molo tung di puhu ni alaman on pe tulang, dipasingkop ho pasupasu i, dohot las roham hubaen hami. Uli ma roha ni badanmu tulang, lasan nang roha ni tondim, tarsongon i ma pangidoan nami tu da tulang marga Silaban. Hulahula nami on, songon nidok ni hataonta i, asa gambir inna sian Dairi, napuran dohot sian Toba, di bibir ma i antong tutu daina, alai di tolonan do anggo tabona. Naeng borhat hami marsomba hulahula nami on, baen jo arangarang Dairi. Asa borhat hami. Tutur inna dangkadangka mardabuan nang ebeng-ebeng. Ro hamu angka amangboru marsomba, dibaen hamu do tangan nami mardongan hepeng. Di sela ni angka amangboru, hape ma antong martangiang tu Amanta Debata, anggiat ma di hamuna saluhutna sai dipasupasu Tuhanta ma angka na niulamuna. Sai nang tutur nang angka pansarianmuna, sai lam tu hipasna ma hamu tu angka ari naeng ro di pudian ni amangboru nami naung matua on. Jadi songon hata na matua do nang sidohonon nami, poltak ma inna bulan tula, toho ma i sian atas ni tau Toba. Nunga be sahat di hamu adat na gok, i ma parsarimatuaon ni amangboru nami on. Sahat ma hamu gabean pasupasuon ni Debata Jahowa. I ma tutu, raja bolon. Songon i ma songon hata parpudi sian hami amangboru, mauliate ma. I ma dohot di tulang rorobot. Pariban, pariban. Parmusik nami. Tinahu ma inna aek tio, binaen ma i tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio i, laos padomu ma i nang tu hasahatan.